A building pang maw? A building toh kizom chet en le chin. Kha Meitei te bunker maw? Huai, hiai kha sepaih te omna. A sepaih te maw? Huai a, huai a. A mu hia huai a. Huai kha. Huai a pen maw? Meitei. Supply na, na buai a kipat na supply na mu dan na. I tabang bang na mu ham, ahilou le, lhasia na mu ham, ahilou le, hapta khat a na mu ham na. Ahilou ahileh, ITLF apat bou ham ahilou le, organization dangdang a kon a na mu ham ti dan chu, themkhat na na mu dan chu a tlangpi la het nuam. Boitil chu a dei in Boitil 1 month na. Ti ho tabang chu kuamah kon a ngaichat ka thum diau kiphat lam um in. A dei a khosung a kipudoh khong zing a na. Chu chang nei ho chang kila a, chu chu kiheh a. Ration hin tuh doh zong khosung level a na, a nei dawmdawm in. Hichi ho chu volunteer zong ana om lou lai, police zong ana om lou lai. Hichi khosung boubou in, hichi farm lang a pat na hi, Gangpiphung lang chan khu. Hichi frontline si kan mopoh uh. Tualbung lang zong ana om lou na. Chia chi kihou khu in, ta chu a nei nei ka tuh khong ka na neu. Chi zou a neu khat kihou a kon a chang heh ding ti ho vel lang ho a hong buai a pan a chu KKL Thangting Block hong kiform uvin. Ai ti la phalou de han ti uvin. Chu loi chun ITLF a hin sei ua. Thangting Block KKL in ITLF through a na. A hin pe, ei pe ziu. Livestock a bawl. Masa chu livestock ana bawl uvin. A ban a livestock va tu khu lai a lampi gei kha bawl uvin. So YVA, chule ZMA na. Chu lai in hong tha, ITLF through hong tha ziu na. Chu chu KKL hon stock a bawl ua. Chu chu ka mamoh dungzui ua tiu te na. Mi hi at least 70 to 80 normal a hi kine zing. Buaina hong om a hi la vang chun chu above 100 hi yang na. Hichi chu hi, a mamoh dungzui a. ITLF in KKL through a ei pe zing uh. Tu chan a na. Regular ta na mu thou na. Tu chan chu regular. A kisam chih khong om hia? Kikap tuah na om sa kha volunteer hong dim di chu maw le. Huai hun chan nek tak khong na tasam uh hia? Tasam ti chu tu chan a chu a me tui le tui lou thil chung le bu lam chu tasam lou sa na. Me vang chu kah la chu ka buai tan di di ti tabang chu. Ham tom ngaisu zanin zong, ZSP ten zong sa sel 15 na, bawngsa sel 15 in pi. Chi bang chu um lou hi le zika chu buai thei na, um le a ban a, livestock a dar ho ka la kit uh le, kine zom thei kit ti ho tabang hi, a bang le thinglhang a kon a, me hong ti ho tabang, nute hon hong tha ti ho tabang om sin. Hitia hi kizop met. Hamham tu te di chu ngol, lhasam ti chu um beh lou na. Hiai a Bishnupur district toh boundary voi maw, Zalenphai. Tualbung a dia hi, me lam chu kisei le me en chang chu tu chan a chu ne ding um zing a na. Me vang hi ka ka le ka lhasam di di, tan di di zi vang om zi e. Duty pu ho sun le zan a pu hi zin, volunteers ho a lal ka mu le dar hi chim hui an sa ku mo yong um da lou hi. Ahinla, dar ho chu toh chung ka kikai met met na ve na, ne le cha lam chu. Boundary lampang hi, government a kon a kichi lou khat om in, doubling na. Chi chu lamthang a hi ei mi a chen zong le. Lamthang lang a, National Highway lamthang a, Churachandpur District kiti zing na. Meitei te hi lamsah lang a chen zong le, Bishnupur kiti zing uh na. Ai chi khat chu um in. Ei mi ho i chen nau yo sia Churachandpur District, Meitei te chu a chen chen a Bishnupur kiti khat chu government a kon a kichi lou khat vang hi om. Doubling om maw. Okay, okay. Ei le supply toh kisai a chu i na sei nom um, na sei nom chu chu khoi na sa lou na um um lou le hi kizon le na ti um am. Supply toh kisai a vang hi chu tu chan a, Anchang meh hileh, meh lah chu dal, hawai, a bang leh salem na. Chu a dangdang ho jong, a hung alu na. Ti ho hi a lhangpi a chi toh, chi themthem toh ITLF a kon in kimu in. KKL through in na. A kal lah leh lhahsam didi thu ahi in, hichi kal lah hi tuchan hin complain chu ka ha nei poi. Ahin tuchan a pan hin la ITLF ho hileh kal a tawm ngaisu group chomchom i community sung uva, la ho chunga. Center, hilai Zalemphai Center, Drop Center thalheng in kipahthu ka phong e. Thu a buai leh chu chi sang chu tam thei na. KG 3, KG 4 ngai di dan a 80 di chu na. Khat ve ho na. KG 5. KG 5, KG 5 lam ve ngai. Na. Mi thu hong buai leh chu mi dim hi ding in ten. Kua ke ke en a hun kan um na. Ni lum ke ke a hun kan um da lou. Chu limit chu kisei thei lou. Eva normal te di vang se leh 80 zingkal ni lha chu na. A tangpi kha hita kingah khawmna mun di zong hi di hia maw hiteng, Zalenphai chu. Mi 80 khong na gige voi maw le. Mi 80 chu zingkal ni lha na. Hi in. A tangpi a. Chu a hun khu ba kol mu yo. Ni lum kol mu yo. A thu buai. Okay, okay. Media tiang revival. Even zingkal kan kai keu thei lou, media tiang. Kan thil ni lo kan. Kangvai Center in ka mudan uh neng exact ahihleh, u leh nau mun tin ah gam chuamchuam a omte'n tuchan hin tawm ngai in, kei dandan a nei khamkham ah, kei hon leh ka phut dungzui uh maw, a hun thot bak uh, a tangpi neucha khat a pawng deuh ah ei pete chu ahihleh, USA unau Mizo nupi pawlte, kochuamte toh, unau Joint Fellowship Guwahati kikum khawmte maw. Amau nung thot pen vang chu tamzaw kha. I Sonai khokim vel zosia ching thei chan a, khop thei chan a ka va hawm uh. Di chu ahi. I ban a chun, i zani masa zani tuam ah tawm ngai ah anchang zing leh thai nek ding om tak lou ziak ah beidong in, beidong a ki um in, i phat a chun VC member te, committee member te, MLA Pu LM Khau te kiang va kitai tou in, a va kigen lai in aman leh ngai khawk takin bag 20 val hong thak suk a. Di chu tu leh tu hi hapta khat vai nek ding kilungmuang thei ahi. I ban a chun Mualnuam kipat a Nu Ngaipi'n a gim leh chawlte, volunteer te nek ding ti in vokcha khat a hong tuak a, kipak mahmah zing uh. Di ban a chun, zani mahmah in Tonglawn pi te'n thing poimoh mahmah zing ahi ziakin gozuk lai ahi toh kiton in thing gari khat, Shaktiman khat set a thawn in ei thak piak uh. Chuleh ka gen khak lou, 1000 2000 ahilou leh, a van neucha cha ei pe khawm tamtak umte zal ahi, tuni tiang ahi kitoudel hamham ka hihna chung un, mimal sikin leh VC sikin keiman kipahthu ka va gen hi hen la. Leh, tu hi, buai uh pat a maw. Bang khat tu ITLF lam apat hi bangmah, bang gual na mu? ITLF lam ahi chu bangmah ka mu pua. Hite na bangmah mu lou. Na don, na don lou zi ko mu lou. Bangmah mu lou ti leng. Meichang chang 100 buai kipat kilim lai a maw. Zia kha meichang a um lai tak ahi ziak a khan, a tam ziak a khan, kua pen in a receive a hem ka he pua, mi i buai lem lum ziakin maw. Zia ki receive pen kha leh, a dang a vatna lamkai Piksak ding a khan meichang a um nai ti in, kipe kit hileh kilawm in ka he. Dang bang a um lou maw? A dang chu a um lou. Ahihleh tu supply chi dan ho maw? Tunung a hiti gual in um zaw hen la hileh, koi in a, la ti dan leh, ahilouleh nou lemchang lou la neite uh khenkhat maw? A um ahihleh la gen thei dia. Duthusam zing a chun Kangvai chu khopi ting ngam min ei gel uh hi ding ka gingcha in, 180 lam dan in a ahi ziakin. Ziak a hin mi hi ka tawm kei pua a. A ziak chu zia tak a mess a an ne hi a tawm pen a mi 300 hung hi sek ahi. 300 a ding a anchang chu maimai hilou, nek leh chak meh chi bang chu, malcha bang chu maw, malcha bei a an nek chu hak a hak ahi. Hilele ni khat ni nih vak sawkham maimai kha leh 400 500 man ngai ing ahi. Tua chun sum leh lut a, tua ban a chun nek leh chak kitou del zou hamham a um um zing ka hi ua. Dan a ka gen gual a khan mi tawm ngai tamtakte ziakin a hung thot lut, a hung thot lut sek ua, zia kha record hoihtak chan ka bawl ua, a en nuamte'n leh et thei ding in tin maw. Zia chu ahihna chungin tu vangvang a hin ka la mahmah zing ta ua keu leh. A ziak chu zia lam a hi alert tak a post a leh, duty post a leh pang ngai. Zia lam kai nek leh chak leh gim tak a buaipi ngai ahihna chungin zou lou vangvang zing ka ta ua. A ziak chu mess a an ne hi tawm them hilou ka hi ua. Khosung a hin nupite'n leh duty a bawl ua, pawsalte'n leh duty ka bawl ua. Ahihleh duty bawlte chun a inn uh an kihuan ngaihna omlou ahi. Ziak a chun duty bawl zosia kha mess a an ne mai ka hi ziak un, i tangvalte toh, volunteer te toh, khosung mite toh maimai lou ahi, ni khat ka nek lou hi. Ziak a chun lungkham a um mahmah zing sek a chang leh. Dan a Pu MLA, Pu LM Khaute kiang a a va kitai lut zingna kha leh mi a kitam ziak ahi. Ka ti chu, tu ken ka dot pen chu, supply chi dan hi hiti in maw, system nei takin chi hen la hileh, frontline lamte ding a thawveng in a, maw nang doi dan nang mu dan leh. A ziak chu nang a field a haksatna tuak leh hi maw. Pen kha, zia problem kha bang gual hileh solve thei ding in na gingta? Hi pen hi ei a bangmah lou penpen a ngaihdan vak gen chu leh ka kisuang la a. Ahinlah, tuni hin i gam sung a thil tungte leh haksatna i tuak zing lai ua, bang gual a kisawmdawl ding ti um ta lou a. Manin mimal in i doina chik tak i hung pan ahihleh thil pha vang ahi nai. Ahinlah a phatlouhna tiang a um ziakin nek leh chak lampang hileh keu bep ka hi pua a, frontline tamtak mi tawm in tawm, volunteer umlou, tangvalte chauh umna mun leh kho bangzat hem a um a. Chite haw tiang chu leh haksatna tamtak hi thu leh late hi a kidong zing a. Ziak a chun nek leh chak lampang, a gal lampang chu a meichang meilou a chu i muang tak leh leh, muang chu muang pui tia i galte te ding a chun maw. Mi amau government toh pang kawm ahi ziakin, ei i chang a pang i ziakin muanna di himhim a um pua. Ahinlah, a duty puk leh bahem ti haw chu i muang tak ahihleh leh, ei leh ei muang khamkham a i la um tak ahihleh leh, a nek leh chak lampang kha kitup takin hung thei leh chi duthusam uh mahmah zing. Ziak a chun keu bang chu zia lam kai hi a zing a di um tak lou ziak a, ti khan committee thupukna khan ka vak hawl uh ahihleh, zia lam kai hi duty arrangement ding kha mi ka tam vang un, kidaih lou laklak a um mai ka hi ta uh, zia lam kai hi a la tasam man. Ahihleh, zia ka doi tak lai tak a ka doi khat chu, nek leh chak lampang hi vat lou in, supply hi um zing thei hen lang, en leh a khawk pui khosung ahihna zal in duty chu kipoh tan a. Tawm ngai hileh suang ngai a, i gam leh nam a ding a. Ahinlah, lawi upa kitup ka gen ken sek gual in ka pona mahmah zing di hi. Lawi upa kitup a um lou ziak a hin buai i hi uh ka ti leh, a ngaithada tamtak um ding ka gingcha. Ngaitha dau leh leh, ngaitha dau mai ve, ka ti nuam a tuni'n. A kitup lou ziakin, mun tin a panpihna u leh naute'n thei khamkham a hong bawl, hong lutte, President zosia kiangah, Finance zosia kiangah, ahilouleh Secretary zosia kiangah lut ta. A tawp lamah, a khochaga, volunteer ngai mahmah, a mipi ngai mahmah ding mi umlou, inn tawm kho tawm ahi ziak ua, te kha, zite kha bangmah chang pha ta. Maw, a va tha maimai kidawn a ta chu. Keu a ding leh na kisa ta, amau a ding a chu ka gel leh. Tuni hin na talu hi. Hiai ka chun, kitup taka, group khat a nam zosia hi, nam tin zosia hi, kithupukna um hen lang, committee khat kiform hen lang, finance diktat khat um hen lang, treasurer leh khat maimai um hen lang, zia chun lut hen lang, zia khan amau khan a list a hong lut zosia kha hoih deuh in sutuak uh hen lang, zia committee te thupukna chun a banban in chi leh. Zia chu kuamah a tasam um lou ding ahi. Zia chu ka doi ahi. Zia chu la problem uh hi maw. Tu ken kong thot pen chu. Zia la problem uh chu, hiti deuh hin um leh, ki solve thei na, hiti deuh hin um leh, thoveng takin um thei na ti chu nang mudan. Kei mudan. Zia chu keiman, ti gual a chun kibawl leh, kiningting taka, kichang suak thei ding. Committee khat sem lou ding. Zia kitup taka. Frontline area zosia kha, khat ding hi leh. Kitup taka chu maw. Ahihleh tu hi, bang he tu Kangvai Center a na um. Haksatna penpen a leh he tu. La mamaw uh. Tu leh tu maw. Tu leh tu haksatna penpen frontline i ti phat leh frontline, frontline ti ti a tam ui a ti ua. Tuni hin a het lou ziak uh hi zi gente kha maw. Mi hetpih lou a duty na dan palkek a zu leh sa hungte maimai leh buaipih khop set ting ahi. Frontline te a ding. Gim um a um, chawl tik ni um lou ahi. Alert taka pang banah, nek leh chak hong kitup lou. Maw. Ahilouleh, Kangvaite ka vangpha ua. Mi kitam ziakin, u leh nau lunggel thei tamtak ten an huan te hin ei tawlpih uh maw. Ka gimna ding a um puai. Numeite'n duty a kibawl ua sak leh thang ah. Pasalte'n sun leh zan a duty post ah maw, volunteer te toh um thei dandan in a ki um a. Ahin ka gen nop chu duty hi khat maimai leh gim a gim um ahi ziakin. Keu bep lei ngan siu leh zou lou ding ka hi uh. Ziak a chun u leh nau ei tawsot thei ding keu bep lei puai tu ka genna point hi maw. Mi zosia, frontline zosia huap kha ding ka gingcha. Keu ei back up thei ding kha zia lam ah kawl toh tiang a te khan leh la hong sot lou uh ahihleh ding zou lou ding. A ziak chu thil haksa tak ahi ziakin mawhpuakna a lian mahmah ziakin, a duty meichang meilou chu umna leh leh nek leh chak chi leh malcha maw. Chun tonglawn pite bang thing bei ke ti ding leh nei ta lou ka hi uh. Ziak a chun ka vat lai tak ua ka gen uh leh hilou, a ngaikhawk uh a hun tak ah ken Pathian in ei sawlpih ka hi ka ti nuam a. Ziak a chun, neuchacha duty nei ka hi kiti thei chit leh frontline a hin mi zosia hin, zi hi mi zosia haksatna hi kidawn zang khai ding ka gingcha. Haksatna ka vak gente a la lawkpi chu zi chu pakhat ahi maw. Pakhat a umna lai a ka gen gen sek a mun tin a leh. Gam leh nam a ding a hukna ding a thi pawng a thisan phal ngam a lubuk kizampih lou kipang ahi. Lubuk zampih loute i pan zing lai a kisukkhak phat ahihleh a na thou. Bang ziak a na hem i ti ahihleh, a khenkhat vangvang finance lam hong kitup ta lou, hospital i hong tung leh maw. Insung mite buai buai a cha naute leh sawl ding maw, a omdan chu ka ti. Ahihleh i nampin zi gel khawk lou a i um i ti leh hin gen khial mai thei ka hi tuni in. I gel khawk i, i buaipih. Ahin tuni in damthiang keina ding a pat lai mi bangzat i um diam? Ki um lou ahi. Ziak a chun Insung mite a ding hi na tan hi ngai. Nek leh chak hawlna ding um tasam ta, sum leh pai hawlna ding um ta lou. Hiai kha chun a dam theng kei na ding ahi. Sum bangzah hem hong ngai. Zia ka gen ngamna chu khat a um a. Kangvaite hi mi pani mual ei liamsan ta ua. Mi pani ei liamsan chu hun tawk lou in mi pathum hi serious taka kisukha ka um maw. Pakhat vangvang hi inn mun a leh kienkol theilou Mizoram in a um a. Mizoram a umna a haksatna a tukte hi tuni hun a hin ka gen nuam pua. Hilele gen lou leng mipite hi kipil lou ding ahi. Tuni hin ka gen gawt ahi. Hiai kha chun ka gen khial, gen ding kilawm lou hitak leh kihethiam hitin maw. Zia chu ITLF a um a. ITLF in Mizoram kipat a Lamkate'n bangmah a bawl thei ta pua hen, Mizoram ngai ding a khawk ahihleh Guwahati tung nalai ding ahi. Ahihleh ambulance a chiana ding ahin ambulance toh ITLF te'n dangka 30,000 toh ei sawl dawk ua, kipak um mahmah zing a. Mi pakhat. Maw, mi panite kha tu hi pakhat hi meichang pua zing nalai chu, bomb chang. Kila dawk thei nailou a thuk mahmah ziak a maw. Amau leh nu leh pa leh kingai kawi zing a tau. Kuaman leh kilimsak lou ti khu um zing maw. Thamuan thei dandan kithamuan pauchapnate kinei a. Maw. Hiai kha chun, zia lam chu dan leh khawk leh gen kai kit nai tin. Tu leh tu Mizoram a kibuaipi zing pen hi, i doctor in a lut ta, operation lak val in kibawl a, u leh nau tawmngai pawl khenkhat toh Mizoram a, i suapite uh, unau Mizote felna zal leh Vaiphei welfare te kithukhawmna zal in sum dangka lak val chu a la mu sam ahi uh chu, a la dong ua. Zia chun hong kikaikawl in, zia chu leh mang bei a tau chu. Chuleh, a rawl lam a hin dangka 50,000 puksak ua, maw. Zia haw zosia chu a hong bei ta. Tha 2 val kei um a ta tu hin. Ahihleh zia na chun a operation hi kichai ahi nai pua. Hospital a um man kha tam mahmah ziakin amau leh kiphalam mahmah zing ua. Mi inn a lua ta ua. Mi inn na chun a um ua ti khan a haksa tak mai in nek leh chakte hita hen lang. A dai len buk a gil zang kha kizop nailou ahi ziak a khan a polam a khan polythene a kikhai a. Zia polythene pen chu leh ni cheng a sang ngai, 400 500 beibei ding. Maw, ahihleh nek leh chak toh a hong hileh sum kha kikhop phamat zou ta lou. I phat a chun a haksatna hong gen, hong pawt mai tang kau a ti ua, hong pawt nu. Zani masa dung a khan nuam leh ka sa pawt, nang leh nuam lou sak nan gel ki vun a ti ua. Amau chu a pa leh um lou a chu lam. A nu na etkol lai chu. A naupa'n leh a del. Maw, a naupa toh mi pathum maimai hi ua. Amau sungkuan kienkol a leh hong pawt zing uleh zia lam hi bang, bang i law ding uh, bang i piak ding uh. Maw. A leh i panpihna uh leh zia tiang a chu hun sak zing di. Ei pui kiti ki request ITLF leh ei et zui piak un kiti. Aw, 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 tu chan hi bangmah um theilou. Damloute la, sum poimoh maw zing kei un, ka tai ve lou, ka hawl lou, zia lam ai duty di toh, ka tai tai zing nung, Mizoram a sum thot di hawl hawl zing di chu thil hi theilou ahi. Hiai kha chun, pukna a um mahmah zing a. Ahihleh tu chu operation bawl kitna ding a chu maw. Bangzat vel bei lak val bei kit ding. Lak val bei ding ahi ziak a hin kibeidong ahi. YouTube a WhatsApp vel maimai a khut kidawn um lou ahi. Thiang takin kigen leh. Hiai kha chun, a details tak a ka gen mai ahi, haksat ziakin maw. U leh nau kua tabang tawmngai a, kei hong pang ka ti tel a welcome ahi mai a, a thiang takin. Ahinla, tuni tiang a, zia chu ti thei nailou a, haksa tak mai a, i suapi khat meichang a kilak daw zing nung a, a gil zang kizop mat nailou a. Inn lam hong leh hong lou ding, sai kalkal zing, sum leh pai um lou ziak a puknat um ahi. Zia chu tuni hin mipite hin kihethiam leh ka nop ahi. Hiai sam Mualhoi khua maw. Nou, i Bang a nek tak, kei duty post a maw. Nek tak toh kisai bangchin na mu? Supply bangchin na mu? Nek leh chak supply pen ni maw. A tangpi a i kal lak a, mun chuam chuam, mun chuam chuam a u leh nau saptuam ta leh, a khua khua tawmngai ten kal lak lak in khe zel a maw. Chuleh, ITLF, chuleh, Dega YMA, MPC ti lam maw. Amau a kipan in panpihna nek leh chak ni ka mu deuh pen a maw. Saptuam in leng pia, ITLF in leng pia, huai cha mi a nawlmoh a tawmngai te maw. Ahihleh tua i gam buaina toh kisai a, ITLF in a bangchin a hon pia? Amau hi, weekly a hon pia hia, ahihkeileh bangchi dan leh hon pia? A lemchan hun a keu ka bei hun a. Ka ngen zel a maw. Nou ngen zel maw. Huai ka bei ta ve, ka tia ka mamoh ka ngen zel a maw. Mamoh tung zel hon pia zel a maw. Ahihleh mi bangzah khong hiai mun a na ne khawm a mess dan in a? Mess a ne hi volunteer hi 24, 25 something zel a maw. Chuleh khatvei a maw? A ne hi innsung a, khosung a, tangval te, keu tangval te maw. Khosung mi maw? A kigawm a hi 35 leh 40 something chu zel a maw ne. Zingkal ta ga hi. Chuleh, firing um ni leh gen theih lou. Mi 50, mi 100 chih bang. Hon delh khawm. Hon delh khawm maw. Maw kha. Ka kibawh gen zel a, kine khawm zel a. Ahihleh chu, normal chu mai ni, bang hiam kikaptuahna omlou ni chu, mi 40 khong in ne maw? 35, 40. Huchi hitaleh, huchia kikapna khong om chiang a, volunteer hong tai khawm maw? Huai. Volunteer te pui khosung. Amah nu private a tawmngai hong zel. Maw, a om sela maw. Kigawm a chu. A chang leh 100, a chang leh 100 ki maw, 50, 60, 70 ki la. Ahihleh huai hun a, nek tak, lam tak, samna tum gou hia huai na? Ka lak leh chu ka sam, tu chang leh am sa ki. Pa khon leh, moi paten, nget ti tin na, a Dega MPC toh leh, ITLF maw, mah bang mai ka ngen zel a, tia lam leh sang. Kitu zel ham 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 kau. Ahihleh maw, tu kha lina bang kitung tou ta hia maw, kitung tou ta. Supply kha bangchin hong pai leh, pai ti a zangkhai zaw din ni din ta. Zia lam pang hi ken ka he maw, a dik. Authority secretary pa em leh maw. Hausa pa leh nong tel ko, hausa pa toh maw nang kitu ke pa. Supply hi, deihdan a chu, a ko gu leh khak si leh a maw. I deihdan a chu hong lou di hensa i gal lai a, i leh haksa, i leh haksa. I mun tak mun chak i lou di ka ha mun chung chung a, supply niam chak, nu leh pa te lou leh, organization chung chung a panpihna i mu a, kine hi zi ka hi. Supply niam chak, nong di deihdan chu gen haksa mai thi. Tua ITLF pan lam mu maw. Direct amau kiang a lam mu maw lou leh midang through a? Zi hi keu through, midang through ne ge poi. Ka poimoh pha leh. Zi kha ka bei e, gen ni kha kom ka bang gen ni lam a ka ingat, ingat sa go di la maw. Ka ingat sa go kya. Okay, okay, thank you, thank you. Lem, lem do, lem do. Na toh kisai a nek tak supply ngah hia maw leh. Nou leh supply na mu deuh chu maw. I gam i nam a thuak kha khuate panpihna dia kha. Tu dinmun in a bangchin a panpihna na mu nek tak toh kisai liuliau in a? Kua kua kipan in na mu? Pa mi na. Gal leh tur hi i chan om khat in dou ta vin. Chu toh kilhon in nek leh chak lang toh kisai hin. Hi nge. A lhangpi in hilai Khosabung Area Defence Committee office a hin visitor hon i zat ham khat a min chet na kipha zou pun na. Phabep pi hin. Kiloikhawmna, civil kiloikhawmna hi hen lang. Chuleh houbung kiloikhawmna hi hen lang. Mimal a hi zong la thil tampi hi i pi ve. Thingtah sei ding chuleh. Mipi a ding a buai zong relief committee, KKL, ahihlouh leh ITLF through in zong phabep pi kimun. A bawn in kisei zou hi zong leh, hilai hin. A bawn cha hi a neu apat a lian chan ka zi doh uvin. Hichan pi khamkham hi tu chan a hi kini a, chuleh a vat thiam om a hileh a khu a khu a hausoi ti deuh ham ahihlouh leh a khu kha mipi ho hin. Hitai kipudoh a tu chan a hi kimangcha hi tia chomlam a ka ga sei doh nom. Ahihleh maw, a kim zaw deuh in a, a tangpina i a lian deuh a panpihna hon pia i ITLF, a san in ITLF chih bang maw. Ahihkeileh saptuam chih bang maw. Huchiin a non gen chian thei lai dia. Nge, sei chih thei thou ahi na. Ahinla, langkhat a chun ka kisei suk. A bawn chan kisei leh hin phat hong sau mai thei ding ahi na. Ahinla thlangpi a i sei thei chan chu ga sei leu hen ka nuam in. ITLF hin defense lang a um in, relief lang a um in, medical lang a um in. Hichi zosia hin tu chan a pan nasa ta lou hi. Amau nuai apat in. Chuleh, kiloikhawmna houbung. Houbung zosia hong pang ngai tai tua hi. A tam lou mang thil chu mai hi na. I pi suk kei uvin, chuleh civil kiloikhawmna zosia hi a tamzaw a hong in, ahihlouh leh hong tuni bang chun ga sei ding in, gam chuam beh a, Andhra Pradesh a pastor team hon hong vil tha uvin. Sum ahi in ne thei, relief a government cha ding tham khat i pi uvin ahi. Hichi hin, a kisei khil lou va hileh, mi ho zosia kite kiloikhawmna hen lang, houbung ahi hen lang, civil society hen lang, ipi ham, tu tha a kiphut doh gam leh nam huhna ding a pan la ho hi zong leh, a tamzaw pi hi, ITLF apat, relief apat, medical apat, ahihlouh leh, gamsung kiloikhawmna, KKL nuai apat, ahihlouh leh medical team, KWU. Chuleh, houbung ho hi, kisei leh kisei suk lou mai thei hi na. Houbung om zosia tiute kiloikhawmna, association zosia hi, i hong vil ta ve, ti toh hi ka ga sei doh nuam mai. Panpihna chu hoih mu mahmah nei uh chu maw. Huchi ahihleh i bang a, a gap kikaptuahna chih vel khong hi lak a om kha hia? Kikaptuahna hi dei niam tan na. A masapen chu khat a bul lang chai tan ni khu chang kihet thei ta pun. Mala a diu. 24th May. 24 May a chu first firing ti taute na. Ana um ahin. Chuleh tu chung a chun 29 August a chih sa chu kipan ahin. Ni sagi sung kikaptuahna um. Tu huchibang hun tia maw. I volunteer khong tai khawm deuh chu maw le. A ngeina a, i khatvei thu a kine bei zah. Ahihkeileh, i normal time a kha, a kine bei zah toh buai kikam nam cha nek bei zah kibang lou ahi chu maw le. I bang a gap om hia, haksatna om hia, huai toh kisai na. Tua nan sei sa di e. Masang a chu, for example a chu mi 100 tabang kivah hi. Na, mi 100 tabang a kivah hi, firing om tiang a hileh. Ipi ham mun chomchom a puna a, gam leh gou huhna ding a, a gam sung ngailua hong ho. Hi, triple tabang hi zou chu. 100 tabang kivah chu 200 tabang, 300 tabang hong lhing zou zin. Ya chu, chomkhat ta di vang chu, a neu pen a sei dang tui, na. Dawn ding tui, firing tiang leh hin a poimoh pen chu tui zong ahi. A meichang chu poimoh nante, thal zong poimoh nante hi zong leh. A choi ho in a face uh problem, na, a hahsa chu tui ahin. Tui kisen zong hi nasa ta a hahsatna kitu. Ahinla kipam te in lamkai lang hon phabep pi hi, i pi uvin. Neh leh chah i sei ma bang chun triple tabang a hi mi 100 kivah chu 300 tabang kivah ahi tai. Ya chu neu chakhat ni tu la vang chu ipi ha relief lang hi lamkai ho, inpi ho leh inthah ho chu i oimohna uai pun na. Gal om zih leh mipi i ngailua hong a tam zia chu tham khat vang hi. A kimang chu consumption hi kiha bawl zia ve ti ka ga sei. Taksapna hial chu tung lou maw. Ahihleh tu kha li, i buai nung kha kha li bang ching tou tai chu maw. Hiai hem sanga supply toh kisai na mu i experience nei ta na hihna uah. Hichibang in hong pai thei hileh, a hoih zaw diam, cha suggestion na gen thei uam diam. Kipa mi. Tu chan hin Pathian lungsim i ngol pu ve. Na. A gam sung mi hi tha leh zung pang zong leh, kipam ta chu mun chum chum a kithupina neu cha cha ning ling sian hi hi zong leh, hin zou na thei ding i supply ve. Hi chun supply hin bawl i ti da ham, thilpih hin bawl, a nei khamkham a pan hong la, a bang chu a khua kiloi khawm a neu cha cha hin pudoh zong om in, ahilou society lian na ta hin pudoh zong om in, chu zosia chung a chun kipahthu i puang ve. Chiban a hin, tua hi hong kibuai ding khat hi, a phai. Phaitual sung a hilou a mun dang a om ho chun sum zong a kilou thei kal uh zong om in. Amaho chu iangsiatna vang ahi pui na. Ahinla sum lou hong chun sum a pang thou ve. Khopi sung a chun. Chu chu kipam ta hi. Aleh, tua hi volunteer ho a kibuaipi in, a mi hong kibuaipi thou in, tua hi hong buai kit ni piam ti leh, mipi hong an toh kha ta chu. Nikho hong sawt phat na hi. Chang leh, mim nei phabep um zong leh, a tamzaw hi, thalou tham khat nia ahilou leh nikho tha kivah a ration kichoh um hi chu. Tua hi a mun a ho hin, Natohna ding zong um thei talou. Sum lawna ding zong um thei talou. Ahihleh hin volunteer kiu hi talou a hi, a mipi zong hi a toh khai tai. Mipi zong hi neh leh chah hong hahsa ding a om ta na. Hia hichi hi chu a bui, hong bui ding a om chu. Hia chu lamkai ho kawm a hichi hi hong bui ding, tua chu buai chet lou, ahivang chu buai ta. Zong leh a chi beh a, mipi hi a kidon lou ahihleh thamcha khat hi buai ding a om phat a chu. Chi hi ipi ti ngaihtuah pha ham ti hi lamkai ho kawm a kan taklang nuam ahi. Huai toh kisai in maw, hichibang chet hileh bang a chi di chih khong na gen thei om hia, suggestion? Hichi mipi buaina sutlapna ding chu ti taute na. Mipi buaina sutlapna ding ahin, hi nge, a ningsial masanga normal life i hin bang ua ningsial a pi zouna ding chu um hi zong leh, mipi i hin theihna ding leh gal i dou theihna ding ua hin, ka gel hin kiloikhawmna ho hin, i ti seidam a chumin relief committee ham ahihlouhleh stock khat i kidei thei hen lang. Mipi neh leh chah a lhasam, sum lawna hong nei talou, lawna ding zong um talou. Zingsun zansun kichoh thu ho hi, a mipi chu la a gam a ki um kit lou ahihleh volunteer sehseh in gal a dou theilou ta chu. Example a chu firing a om ahihleh a lamkai ding chu a gam hem ngai ta chu. Hilang a hong kun e, hilang a hiti hitin kipan a phante, hilai hin kipang hen lang hileh hong kihuhdohna umte ti a gam mi na poimoh kit ta chu. A gam mi omlou leh buai ding ahi a chu, gam mi ho um theihna ding ahi, anzoi sei mah bang ua chu neh leh chah themkhat vang hi, hoilai a pat i tu ham dem vang ka sei thei poi na. I thupina vang mipi ding hi, hilai mun a stock themkhat beh a kibawl lou ua, a basic kithupina hi, a ninghling kei a tui ta vang ka ti poi na. Hin theihna ding a anchang me hi, mipi a ding hi a gam sung, mipi a ding kikoi leh pha ding ham ti hi, ka gel dan uh, ka ngaichat pen uh, ti di taute a hong lhung ding uh ni khua. Chu ka ga sei doh nuam hi. Tu leh tu tan in na kitou del zouna ua, ahihlouhleh stock bangzah bang om thei leh, neh leh chah lampang? Tu chan a hi stock mong chu om pun na. An pi khamkham ho hi kimangcha chu ta leh, a bang hin a chang sala ahi a. Iam khat a neilou mah hileh, ipi ha lam chumchum a, a bang a kihesoh pun, stock ning zala um ti vang a om hi, thing sela chu. A um khamkham hi kine a, kihing hamham ti na chu. Drop center khat maw, hi drop point khat maw, hi panin a, mi na hawm doh hau. Drop point mong chu a um pun na. Hitai hi na haw ta bang ahihlouhleh khat leh nin visitor hong a, hichi kiloikhawmna a hi neu chacha an pi ho hi. Khosawm kiloikhawmna hi, ipi ham ka kihoutoh zi ua, a hi thei dandan a hi, ka pi zi ua hi. Hiai apan hawm khe zel maw. Lai pan ahi. Ahihleh tu leh tu a hi stock na neilou na. Tu leh tu a hi stock omlou. Tou kha lam buai lou in, paisuk lam maw. Lam a nam leh, de den zel mai. Hei lampi. Nuam lou vak lou. Ei kha Chingphei outpost ahi a. Ya, a gal ah Loktak chihte chiang taka muh theih ahi. Ei mun kha. Chak kimu hi Loktak na. Hiai ah Chingphei a duty te hiai ah, ai galhang taktak te hiai ah mi thum a om lel ua, tuna hiai ah, hiai post pen ah, dotna saulou chik i dong ding a, hiai Chingphei kha a kigamla mahmah, a diakin a Lamka apan bang maw. Huai ahihna, bang a nou lam ah nek leh tak hi na thil tuamtuam ah haksatna na tuah um hia le sanggam? Tu chan gei a chu Pathian zal a na. Nek leh chah lampang chu a buai chu om nai pui. A buai omlou maw. I volunteer toh kisai khong, i muanhuai hun tuakna kisa nau hia? Pathian zal in vang chu ka mu mahmah ve. Hiai khang khong i et leh kha, i Meitei toh kigamgi petmah, khang lam teng phaizang hong hita maw. Huai ahihna Loktak khong kimu suk a hichia. Nai chikchik a om ahihna, i bang a hiai mun ah, a bang kimin ah, kikaptuahna chih khong a om kha sek thou hia? Om mi chi lampang chu ahihleh. Zan lan zong na. An kap zi un, chu an ka dawn but zi pou in na. Lamkai lang a kon a order kimu lou a leh, kihla thei lou hi zin na. Chi lam pang bang chu ka dawn pu ve. Oh, a kap chung kap sek uh maw. Zan khovah kei zong an kap maw. Oh, okay, okay. I huai a, i khang a huai a lampi khong a gari a kivial la leh a maw. Huai mun kha i Tedim Road a diam? Tedim Road maw. Hichi sang um pian na. Oh, i tu leh la hiai mun a i bang a volunteer khong i kikheng tuah dan in na om sek thou hia? Kikheng tuah zel maw. Okay. I ahihleh i gamla mah leh huchite la buaihuaina leh haksatna luat omlou chih nai ve maw leh. Tu pet te da chu Pathian zal vang chu. Gam leh leh ang leh, chu kawm tu na vang chu. Nu leh pa ham ai lou leh, i pi ham, tawmngai na hau, zal a kun in na. Chan vang chu ni ma cha vang chu, a bui chu om nai pui. Oh, kipak e. I a tawpna pen ding na, bang a hiai toh kisai, tua i gam buaina toh kisai bang a i kile volunteer te toh kisai hichi bang a, i panlak hoih di hi na chih khong om thei leh non gen diam? Hichi hi ahihleh na. Tampi ka sei nuam in zong leh, i sei sang hin, i tha leh zung a i pat doh tho zaw, loupi ka sa zaw e na. Vang chu ka sei nuam e. Kim khat in, a mun a hin, gamtin a kisei zin hi zong leh. A mun a i um toh, in mun a i um a kilou pun na. Hichi a hi, i kalsuan nai leh, Pathian zal in i lung zong a mung in na. I nuam zong a kisai ti tuni'n kan sei nuam e. Ei Chingphei la, i hong visit khong a tam sek thou hia? Keiho hi zan hia chu ka lut panpan uh hin na. Ka kikhel panpan uh hin. Hong visit hi tuni chan a hi na ho hi a khat nan hong hin a lai ve. Ole, ole. Ahihleh, ole, hiai teng kia. Ole, ole, kipak, kipak. Le. Hona, lai a, Chingphei a, Chingphei Center a hi, supply hi i ti na mu am, tu chan a na mu dan uh, tam kin ka khat in na. En sei thei dem? Tua hi ration ho hi, tu tua mi um zat hi number a hi 50 val ka hi in na. Ration hung dan pa vang hi, tu bui til lai ho chun themkhat chu, i pi ham, hapta khat kikah a hi na. Hung zi tho hin tu lang a vang hi ration ho hi a hung ta poi. Heta hi bag ni, bag khat bag ni a hi, chilang a KIC a kon a kila na. A vat dung zaw hi ga kipuh zi ahi. Ka la a khat tou i hung vil uva, anchang bag khat tou ei lou leh, alu ham dal ham in puh pi uh na. Bag khat, bag ni chaw chu hi zing ahi. Supply vang hi khuti ta chu khat ta a kimu lou hi. Hangpi a na. Tua supply na mu hi koi, KIC thu a na mu ham ei lou leh koi thu a na mu ham? Hichi hi, tu masang a vang chu ITLF a kon a chu kila tho hin tua vang hi KIC diam ITLF diam chu ken zong ka het chin chet hi a na. Chu khoi lai na la di? Tua hi a mun office a, na vah nun leh na lah na thei di ua ti ua chu tua Zalen phai a khun na. I pi zi ua hin zong leh chilai khu i ga puh zong leh a number toh te ding a chu bag khat bag ni na. Kal chu kila thei lou. A leh supply chu tua hi kilhing lou a na het ham ei lou leh hiam? Hichi zaw deuh hen nang lamkai hon hichi bangin arrangement hong bawl deuh ti na deih om? Hichi lampang vang chu, supply hung dan pa vang hi ken zong ka deih dan a hi lamkai lou ho hin na. I pi ham khatvei hung thah ua hi bag nga hung thah uam, bag 10 hung thah uam na. Hichi pa hi, a mi dungzui a hi tua vang hi bag khat hi ni vei tabang kihon hi na. Kg 20 ni kihon chu zingkah ni lha. Ni khat na chu bag khat chi ti na hi ta. A khute leh, a hung pa hi hapta kal, hapta khat na hung thu nai leh hapta ni tabang na. Gap um hanang hi ti hin, i tham interval khat in hung thei leh vang chu hoi ding a hi ka het na. Tua chu a bei tai tia i sei tam zong leh, i ga sei sei zong chu nuam di lou na. System khat, man a systematic chun khat um, hung leh, ti chu na deih na. Nih leh chah vang hi i sei bang a chu i gal zong hi i tih chan chi ding ham zong kihe lou hi a chu. Hichi food security lang zong hi ki control deuh hen lang na. Ki ve sui deuh le vang pha. Anchang supply hung na pa, na mu na, an pe te chu, an pe ho chu na. I chian chian an het lou na na. Tua hi koi hon an pi ham chu ka het lou chu. Ei vang a chu, Zalen phai na ka la chu. Kolai la chu kichi a ga kila hia na. Ka ti chu koi na kon te. Kuki Inpi ho ma hi. KIC Churachandpur na. Oh. A pha e le. Tuni a, i press te'n a, hiai a, frontline tuamtuam pha, i Zalenphai, Kangvai, Khousabung, Chingphei chih te a, frontline a omte, haksatna tuamtuamte i dot toh kisai hiai teng ahi ding a. Entute'n a, bang a i poimoh, bang a i taksap chih kha, i noumau in a, i ana ngaihtuah, ana thei chiat din, i kitheisak a, a kua hiam, i zahlaksak ut hiam, ahihkeileh kua hiam i dem utna ziak a hiai bang sawm hi kei himahleh frontline a omte'n a haksatna tuamtuam a tuahte uh bangchi leh i pangkhawm a hiaite i nungthuap a amaute i toh pangkhawm a kalsuan khawm thei di hia chih tupna hi chih kha kuapeuhmah in a hon na theihpih din a ka hon ngen uh ahi. Hiai teng hun sak di, kipak e.